Anonymous Klein Statue foi crached Peru 3 mai 2019 1 um, Terisa Group Talia de Anonymous Peru Voa Sureditat Novo Flingo object foi em 2013 in Country and Tatius military troops very present and collector ditate object Content of tema ter base de um personal opinions, or statements of witnesses or researchers with support of concrete evidence, even if it is video or photo. Anonymous claims that UFO crashed in Peru verital talking about material recovered it jet alin technology. The Organization of Activists Anonymous per o de The Photographs of Strange Helicopter Flingover Seneguiland The Military presence Tat In his opinion, vas do ito flingo object tat voldave falem rom spot tat novo forites virtual a Diferente to different public and private Institutions zarond tevorut Motivated social causes te group mad a statement in december 2013 on facebook page disorganization in peru indica te ditate a da zago ufo von javi falin te city located on te outskirts lima TAT post, did not pass on notice de bioter media, vis desclose dit videli. Te lack of acessibility to the area was because strange people prevented the passage of the sites, besides the large number of helicopters that would have flown sector. Só, so, anonymous per Facebook page. Mondai, December 9, 2013, Art Davon, Art 4 e 13, Art Tepoint Chauve Montemap, Tutereast, On Iu in Seneguila Lamorina, Lima, Peru, Amun Unidentified Object Fell, Causinga Telurik Movimento em Teço Rondingárias desobjetivas protected, not be the Peruvian Police, but be security Principals in the United States, which don't know if they not set. but many Helicopter and Mal planes coated the area towards the northwest side of Lima, on litos helicopter sand planes flew ver the National Police very not present there be because of prohibition and street orders. Vou residente software region com mente de tat estrange people voare not of peru viu Nationalities que editu vit drive from at place compulsor e no omica acha área and noting ping vasmentione in because intermédia bica usi impossível. Novinho 2019, tem outro incidente is remembered, vis, autognotis plainet, rit some non semente coincides uidia in te ovarium barra urological activity tat paraliset, even, te Jorge Chaves Internacional Airport in Lima, Peru, ont vocazios. Veneditu que novo vitis grupta led anonymous peruas not being disclaimer. Existe beca e real, and teicante face te publico opinião táticas incidente reole pened. Liquever like apens, te best kept secret end sapling reveled. Vate reole a in seneguilas, Peru em 2013.